Turabahaye mwaramutse namwiriwe bivanye naho muherereye abariko baradukurikira bose. Nkuko rero musanzwe mudukurikirana, murabizi ko twama tubazanira ibiganiro bimeze neza, binoboye, biryoshe kumviriza. Hanyuma rero muri kano kanya dufise ikiganiro kidasanzwe ca talent show. Ariko rero imbere yuko tubabwira umutumire w'uno munsi, reka manze ndabasabe mwese muko muradukurikirana kugira ngo mugende muraba ahantu handitse subscribe, hanyuma mushobore gufyondaho. Muhejeje muraca mubona akantu kaka kengeri kari ku ruhande, nako nyene muce mugafyondamo kugira ngo muzohore muboronka ibiganiro bitandukanye dushikara kubashikiriza mu buryo bunyaruka. Hanyuma turabasaba kandi mushikare kugira ama comments, hanyuma no gushishikara mupartage, mugira share, kugira ngo ibiganiro bishikire abantu benshi bashoboka, nabo nyene bashikare kuryohererwa ibiganiro tubashikiriza. Uno musi rero turi kumwe na Noel Uwize. Noel niwe agiye gukorana kiganiro namwe, ari kumwe n'umushitsi adasanzwe. Nkuko rero nabibabwiye, tugomba tumanze tubereke umushitsi w'uno musi dukorana. Ni umwigeme akiri mutoya cyane, ariko afise ingabire idasanzwe yo kuririmba. Turazi yuko hari abaririmbyi benshi, na cyane cyane kuko uwo mwigeme asanzwe aririmba mu byo twokwita gospel canke indirimbo zihimbaza Imana, zitazira Imana. Rero turazi ko hari abaririmbyi benshi batandukanye tumenyereye, ba Apollinaire twakuze twumva, ba Dudu n'abandi, ba David, ba Fofo, ndetse ba Vestine, bazwi nk'abaririmbyi mu muziki wa gospel. Rero hariho n'urundi rwaruka ruko rurakura kandi rubikora neza cyane. Muri kano kanya rero reka tuakire umushitsi wacu tugiye gukorana nawe, amanze atwidondore, atubwire uwo ari we, hanyuma turaheza tuyage. Shalom shalom, nitwa Neri Iradukunda, ndi umuririmbyi nk'uko mwabivuze, ndahimbaza Imana, sengera muri Église Évangélique d'Afrique Centrale, ni EAC mu Ruziba, hama niho nsanzwe mba. Numva ivyo birakwiye. Nkuko rero mwavyumvise n'umuririmbyi, twashaka kubaza mbega ko tubona ukiri muto cyane, woba watanguye igikorwa cyo kuririmba ryari? Igikorwa cyo kuririmba novuga ko nagitanguye nkiri muto cyane, kuko nakuze ndirimba muri chorale ya Sunday school, nararirimbana n'abandi bana, hama ndabona yuko kuririmba by'ukuri nobikomeza canke nobishiramo ubusérieux, birashobora kuba ibintu bikomeye. Hanyuma ndabandanya, ndaririmba muri groupe de louange, ndabandanya kugeza n'ubu ndacaririmba. Ego, turumva yuko watanguye kuva kera ukiri umwana muto uririmba n'abandi bana muri Sunday school nkuko bivuze. Benshi bararirimba, abana ugasanga muri mu mugwi mwese mukaririmba, ariko ndakeneye kumenya ni ryari wamenye by'ukuri yuko ufise iyo ngabire yawe, ufise ijwi ryiza nkuko baza kuvyumva abaza ko abashikara kubandanya kino kiganiro, umenya ati jewe vraiment iyi ni ingabire yanje yo kuririmba? Kuko bose bararirimba, ariko haragera igihe umuntu akavuga ati by'ukuri ndabona ko ntihenze, iyi niyo ngabire yanje. Ni ryari rero woba waratanguye kubimenya? Nari niga 7e, ico gihe twari dufise événement kuri église, turaririmba, ndaririmba nanje kuko nari nsanzwe ndi umuririmbyi. Hanyuma ndaririmba mu bandi, abandi barambwira canke abandi turirimbana duhejeje événement barambwira ati: "Wow, waduhezagiye, waririmbye neza." Ndavuga ati: "Ah, kumbe vya bintu birashobora kuba ingabire." Kuko ubwanje nabona ko ndi muto, nabona ko nkiri muto cane, ariko bamaze kubimbwira uko, ndavuga ati: "Wow, ndashobora kubandanya." Yego. Mandi majambo baraguteye intege. Yego. Hama nawe turashishikara. Turazi neza yuko ibintu vyo kuririmba akenshi usanga bisaba umwanya, bigasaba ko urondera ugira amatravail kumbure menshi menshi. None bigenda gute, ubifatanya gute n'ishure, ko twumvise ko uri umunyeshure? Wobikora gute ntibigutwara umwanya, ugasanga ku ishure biciye bitangura kutagenda neza? Oya, sinovuga ko bitagenda neza kubera ico, kubera ikintu cose ni kugitegura. Wamaze gutegura umwanya, ndafise umwanya wo kwiga, ndafise n'umwanya wo gutegura ivyo bintu vyo kuririmba. Rero kubw'ivyo kuririmba ntibintesha umwanya w'ishure, kandi ntibishobora kumbuza kubandanya ibikorwa vy'ishure. Byose ndabitegura, kimwe cose umwanya wacu. Bikagenda neza. Ah, mbega abavyeyi bobo bavyakira gute? Naho uvuze yuko ubitegura ugashiraho uwo mwanya, umva ko n'uwo mwanya w'ivyo kuririmba uhari, abavyeyi bobo baravyakira neza, bakagutera intege, canke bakubwira ati manza wige, hanyuma ivyo kuririmba bizoza mu nyuma? Ivyo ntibishobora kuba intambamyi, kuko nababwiye ko nakuriye mu bantu bakijijwe. Narasenga kandi kuririmba, bon, ntivyari bibi kuri bo. Rero kandi ntibishobora kuba intambamyi kubera ko amanota babona ni meza. Rero ntibishobora gutuma, ntibashobora kubimbuza, ahubwo barabinezerererwa nabo bakantera intege. Ah, ni vyiza cane. Murumva ko akenshi abantu bakunda kuvuga yuko ugiye mu bintu vyo kuririmba uri umunyeshure, akenshi usanga mu ishure bitameze neza, bitagenda neza. Mugabo urumva ko kuri Neriwe ibintu bigenda neza, aronka amanota meza, kandi akabandanya akoresha n'ingabire yiwe yo kuririmba. Ivyo rero ni vyiza cane, vyotera intege n'abandi ko kuririmba ushobora kwifatanya n'ibindi bikorwa usanzwe ukora. Mbega ko uri umuririmbyi usanzwe ukora ico gikorwa co guhimbaza no gutazira Imana, hari umuririmbyi kanaka uba warigiye ko canke akwinspira? Kuko abaririmbyi ni benshi, urashobora kuvuga ati jewe uyu muntu vy'ukuri yaramfashije muri iyi carrière yanje y'ibijanye no kuririmba. Ego, merci cyane. Umuririmbyi arahari, uretse ko natanguye nyine nkiri muto mbona abandi baririmba, ibyo kuririmba nta n'agaciro nabiha. Ariko uko nagenda kura, maze kubona ko ariyo ngabire yanje, naragenda ndumviriza abandi baririmbyi. Narumviriza abaririmbyi ba Apollinaire, narumviriza ba David, narumviriza abakobwa benshi, nkavuga ati wawe ndashobora kubandanya, yego. Nta muririmbyi kanaka wovuga ati uyu, canke wewe wumviriza bonse muri rusange? Donc umuririmbyi cyane nakunda kumviriza cyane, kubera nizo ndirimbo numva zari ziririmbwa cyane, yari David nakunda kumviriza cyane na Apollinaire. Rimwe na rimwe nakunda kumviriza Darlene, nkumviriza indirimbo zako kubera nari muto, donc yaririmba ibintu natahura. Ego, naramukunda, narumva ijwi ryiwe, nkavuga ati wawe ndashobora kuririmba nk'urya, ego. Yego. Urakoze cyane. Urumva ko ufise abo wigiye ko kandi bakubereye akarorero keza. Kumbure aho bari hose bashobora kuzoronka akaryo ko kubona ino video, bakavuga ati hari umuntu twagize ico duterera mu bijanye n'ingabire no gukuza ingabire yiwe. Hanyuma nk'uko uri umuririmbyi, abaririmbyi birasaba yuko barondera, bagira amatravail canke bakarondera ubundi buhinga. Wewe ubikora gute? N'ubuhe buryo ukoresha kugira ngo ushishikare gukorera ingabire yawe? Uburyo nkoresha, uretse ko kubera ko nakuze ariyo ngabire yanje, narabivukanye, mu bisanzwe yari ingabire yanje, sinovuga ngo narabirondeye cyane, oya, byari bisanzwe bindimwo. Ariko kubera ko narabona abandi nkavuga ati hajya ujya muntu aririmbira, nanjye ndashobora kuhagerageza nkamenya. Ndashobora kurondera abandi baririmbyi, ndafise abandi turirimbana, ndafise abandi numva baririmba, nkavuga ati ndashobora kubigira ko bariko bararirimba, canke bivanye n'umwanya nkabahamagara bakamfasha. Ego. Okay. Uyu rero turi kumwe ni Neri, umwigeme twumvise yuko Imana yamuhaye ingabire yo kuririmba kandi ayikoresha mu gikorwa c'Imana. Rero imbere yuko tumwumviriza, kuko tugomba tumuhe akanya gato imbere ko tumubaza ibindi bibazo kugira ngo tumanze tumwumvirize, kumbure mashobora kuvuga ati ah, uriko uratubesha, ntawo tuzi, ntituramwumva. Reka tumanze tumuhe akanya gatoya, ariko nongere ndabibutse ko ari BK TV. Ego, mugende mufyonde subscribe canke ahanditse s'abonner, hanyuma kagakengeri mukibuke kugira ngo mushikare kuronka amakuru ku mwanya ku mwanya, mwongere mugire amapartage n'amacommentaire yanyu arakenewe. Ego, reka Neri tumuhe akanya gatoya, nk'amasegonde angahe, aturirimbire gusa akarimbo gato, hanyuma turaza kubandanya n'ibindi bibazo. Mfite impamvu yo kuririmba, numva nuzuye amashimwe, oh. By'ukuri Uwiteka yakoze umurimo, yatembesheje amazi meza mu mitima iguye umwumwa. Oh, by'ukuri Uwiteka yakoze imirimo. By'ukuri umutima wanjye urabyemeza, wera ni wowe. Ya, yego, nari namaze kuja mu mpwemu. Ya, murumva yuko ari umuririmbyi abikora neza. Mbe hamwe ndagusavye, nk'ubu nkavuga nti jewe n'urujwi rw'iwanje shaka ko umbera umwigisha, umwarimu, ukanyigisha kuririmba, wobinyemerera? Nta kibazo cyane. Ya, murumva mu minsi iza rero nanje muzombona hano. Nariko ndababwira, ntarumenyesha makuru two turaganira gutya, nanje nabaye umutumire kugira ngo ndabereke talent yanje aho izoba igeze. Ego, turagushimiye cyane. Hanyuma uracari muto kandi uracafise imyaka myinshi yo gukoresha ingabire yawe. Mbega woba wipfuza gushika hehe? Hari indoto ufise wifuza kugera ko ukoresheje iyo ngabire yawe? Murakoze cyane kumbaza ico kibazo. Indoto irahari cyane kubera ko ndaririmba n'ivyo ndahimbaza Imana, ariko ndashaka ndahimbaza Imana nkoresheje izindi ndirimbo z'abandi. Nkaririmba ndirimvye David, nkumva amajambo yiwe, ariko ikintu ca mbere ni uguhimbaza Imana nkoresheje indirimbo, amajambo yiwanje avuye mu mutwe wanje, bivuye nyene indani bwina mu mutima muri jewe, nkaririmba indirimbo zitaririmbwa na jewe gusa ariko zikaririmbwa n'abandi benshi. Kuvuze ko wipfuza ko boza bararirimba nawe indirimbo izawe washoboye kwiyandikira, mbega hari indirimbo woba urakora canke umaze kwandika yiwawe bwite? Ndamaze kwandika indirimbo zishika kuri zibiri ariko sindazikora, ariko niteguye kuzikora. Ya, murumva yuko amaze kugera kure, amaze gushobora kwandika indirimbo zigera kuri zibiri. Nico gituma rero twasaba kugira ngo kumbure bashobora kumwumva ukavuga nti jewe ndashobora kumushigikira muri iki na kiriya, ugaheza ukaturondera kugira ngo dushobore kubahuza. Ariko rero kumbure naho umaze kuzandika, mbega hari intambamyi ubona kugira ngo ushobore gushika kuri iyo ndoto yawe yo gushobora gukora indirimbo ziwawe? Mbega ibyo ubona bishobora kukugora mu nzira ni nk'ibihe? Intambamyi ntizishobora kubura mu gikorwa, ariko icya mbere ni uko umuntu aba amaze gufata ingingo akavuga ati aho nshaka gushika naha. Intambamyi ya mbere nkunda guhura nayo ni igihe ndiko ndandika, ko biragorana gufata titre ukavuga ati indirimbo yanje ngira ndayituku, ngira ndayihe ama couplets angana uku nuku. Biba bigoranye cyane, ariko urabandanya kuko uba ufise ico ushaka gushikako. Murumva, intambamyi ntizishobora kubura nkuko yabivuze. Ya, turamenyereye, Nelly, abantu benshi, na cyane cyane abaririmba indirimbo za profane, muziki wa profane, benshi batangurira mu mashengero. Bamaze gukura cyangwa gutera imbere mu bijanye no kuririmba, ugasanga baciye baja kuririmba umuziki wa profane. Mbega wewe bimeze gute? Yoba ariyo ntumbero canke? Oya, novuga ko atari iyo ntumbero kubera ko gushika kure ntibisigura guta Imana. Gushika kure ntibisigura ko woca uririmba profane, oya, kuko James ingabire kuri jewe ihimbaza Imana, nayihawe kugira ngo mpimbaze Imana. Rero sinumva ahantu kure cyane noshika hagati hatuma ntoyihimbaza ngo ni kubera nshitse kure, oya. Nzobandanya mpimbaza Imana kuko ubwa mbere na mbere sinovyishoboza ku bisanzwe, kuko nabo ntibaba babiteguye ngo nitwashika kure tuca tuhava, oya. Ariko turafise Mpwemu Yera, turafise Yesu Kristo kugira ngo adushoboze. Niwe atwambika inkomezi kubisanzwe. Ya, ariko akenshi benshi bavuga yuko kumbure kubera baba basanze aribwo buzima bategezwa kubaho, bona mu mashengero bavuga bati mu mashengero nta kintu baduha. Umuntu araza akaririmba akoresha itara yiwe, ugasanga biramugoye mu buzima bwa misi yose, bivanye ko nuko ata amafaranga ashobora kuronka kandi afise ingabire ishobora kumutunga. Rero bagaca bahitamwo gufata iyo yindi nzira kugira ngo ashobore kuronka n'akanoti gashobora kubafasha muri ubwo buzima bwa misi yose. Oya, novuga ko sinogenda ngo ni ukubera ngiye kurondera ayo mahera, oya, kuko ingabire yacu irashobora kuba ubuzima bwawe, kandi irashobora kuntunga, irashobora kundira amashuri, irashobora kunkorera vyose, ariko biravana n'agaciro nayihaye. Ntibisigura ngo kuyikoresha muri église ngo canke kuyikoresha ahandi ngo nivyo vyo guha amahera, oya. Ahubwo ica mbere ni ukuyitahura ubwa mbere, ukamenya n'ico uriko urayikoresha. Ego, umaze kumenya ico uriko urayikoresha, ayo mahera urashobora kuyaronka. Urashobora kuririmba ugasanga umuntu araguhaye, araguhezagiye. Novuga ko ari ivyo. Sino woba ukeneye kuririmba kugira ngo uhembwe, ariko muri église ntibashobora kuronka amahera woririmba kugira ngo uhembwe. Ntiwoba uriko urahimbaza Imana mu bisanzwe kuri jewe. Ya, ego, urakoze cyane. Reka dusozere kino kiganiro cacu. Twagomba tumanze tukubaze icyo wobwira kumbure management ya BKTV ndetse n'abasanzwe bakorera muri no televiziyo online. Icyo wabwira ni ikihe? Icyo wobwira abadukurikirana kuri no televiziyo yacu naco ni ikihe? Ndashima ku bw'iyi televiziyo no kuri mwebwe mwadutumiye, mwaduhisemwo. Imana ibahezagire cyane. Yeah, amen. Ego, ibahezagire cyane, kuko n'akaryo keza mwashizeyo kugira ngo tuganire. Iki kiganiro abazocumva ari abandi baririmbyi, hari uwundi muririmbyi ashobora kubifata nk'ibisanzwe, peut-être akavuga ko ari umwana canke ashobora kuba atarabitahura. Ariko iki kiganiro vraiment turabashimiye ko mwagishizeho kugira ngo gihe akaryo keza abaririmbyi baganire, tuganire ku vy'uru rugendo rwacu no ku bw'ingabire yacu. Hanyuma ico nosaba umuntu wese azokurikirana canke ariko arakurikirana iki kiganiro kuri BKTV, yogira ubwa mbere na mbere abonye iki kiganiro agire subscribe, ahejeje agire partage, kugira ngo n'abandi bacumve, n'abandi bakibone, bakimenyere ko baciyumvire ko, hanyuma bamenye cyane ku vy'uburirimbyi canke ku vy'ibi bintu vyo guhimbaza Imana. Ego, urakoze cyane. Turabashimiye mwese mwariko muradukurikirana, ariko tugomba tumuhe akanya aturimbira akarimbo gato cyane ko kudusezera, hanyuma turaheza tubasezera bariko baradukurikirana. Urera, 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 nta n'umwe musa. Murakoze cyane. Yes, yari Nelly, umuririmvyikazi akiri muto cyane afise ingabire nkuko twavyumvise. Rero turabashimiye mwebwe mwese mwariko muradukurikirana. Mushikare kugira ibihe vyiza, hanyuma mugira subscribe nkuko twabibasavye, n'ibindi twabasavye byose gukora. Mugubwe neza, turi kumwe, Imana ibahezagire.